Tidur. Kali udah kena banget lo urusan lo. Nih pasti bisa puluhan kilo. Ya puluhan kilo juga ini kita hasilnya apa bakal dibagi nanti. 10%. Waduh. Teh, ini coba. Teh, bisa. Ini pedih banget itu lu. Ini arsip kurang disiplin. Arsip apa bagong ini, ha? Nur. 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 Mbak. Ini kalau Pak tahu, Pak RT tahu, setengah mampus. Ya ampun, ini baju digantung begini di bawah tidur. Ini arsip kagak ada punya perasaan sama sekali nih. Arsip apa? Hujan! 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 Hujan dulu sih. Hujan banjir nih. Hujan. Oh, Banjir kamar kita nih. Genteng kagak ditutup lu. Oh, bagaimana sih urusan lu? Nih kerjaannya setan lu. Wah, kali lu. Bagus ini arsip begini, ini masih bagus, gue sadar, gue siram, kalau gue bakar hangus nih. Lah, emang ini nggak boleh sama lu, Mali? Sengantuknya orang, ini udah jam berapa, udah harusnya bangun. Hah? Lalu jadi ngotot lu, gua udah 3 hari 3 malam di sini. Orang-orang seminggu. Ya orang-orang di sini mana nyamuk banyak. Lu pikirin orang tua lu begitu. Di Bang Arsip kalah sama nyamuk. Kan gedean baba sama nyamuk. Sama semut juga kalah nih, gak ada digigit. Tapi lu jangan begitu dong. Masa orang Orang. Ya. Orang lu siram sama air gituan. Udah bagus masih gue siram, kalau gue bakar angus lu nih. Waktu kali hujan. Waduh, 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 bener-bener nyari penyakit lu berdua, Nur. Otak lu pada kemana tua-tua? Mana? Ini baju Ansip ini digantung begini. Kalau dibawa orang, hah? Dikejarnya lain, ini bahaya. Penyakit ini. Penyakit apa? Ini tadi basah, kehujanan, gue jemur. Pakai aja nggak bisa. Yo, kalau pakai kering di badan, lo kok bisa hancur badan gua, tepok. Ini jalanan, Mbak, jalanan. Kasih pandangan yang bagus. Iya, gua juga tahu Ini udah segala begitu, celana kolor pakai dijemur di pinggir jalan. Lalu jadi usil amat, Pak. Lu kan nggak bantuin di sini. Ya, tapi kan bisa lu marah doang lu. Marah wajar. Gua pimpinan, gua atasan. Tapi pantas di jalan besar naruh kolor biar begitu. Apa kolornya cakep? Ya kalau di kuburan mah gua udah kabur, iseng gua. Jadi di jalan banyak mobil, banyak orang liwat. Ilok ini orang tenteng. Ya, tapi kagak pantas naruhnya di sini. Lu udah di rumah-rumah kagak bener lu. Si Omas tuh, mana sekarang dia perginya? Emang gua tahu. Ya, makanya pikirin. Wah, pikirin si Omas, gua emang anak gua. Ya iyalah anak gua. Lu mah kagak mikirin. Tuh, pet, tuh, pet. Betulin pet tuh. Urusan rumah tangga, Lu lu masih tahu. petnya. Kagak tahu sono kemari. Bukan yang itu. Yang mana pet sama mana? Nih. Bibir tolong. Ayo, biarin Nur, biarin Nur. Gak apa-apa Nur, biarin Nur. Ntar gua pacul kepalanya Nur. Enak aja nih, gua di sini nih. Hasilnya ini apa tentu bakal dapet kita. Nih. Yang kemarin kan udah ketahuan, petinya. Ya, ngomong lu macet banyak. Yang pertama kecil, terus yang kedua gede. Gedean. Nah, yang ini pasti lebih gede. Lebih gede daripada yang udah. Ini pokoknya gue yang ngatur. Baba juga bagaimana saya yang ngatur. Seandainya ini berhasil, kita dapat persen. Mobil, Baba bebek. Waduh, hebat. Motor, motor. Adil, adil. Motor Iya. maksudnya. Motor bebek. Motor apa? Bebek. Duitnya mana? Baba naik bebek aja. Iya, Honda bebek. Bebek, jangan wang, wang, wang. Gitu. Bebek yang dolor. Ih, udah kena banget lo urusan lo. Nih pasti bisa puluhan kilo. Ya puluhan kilo juga ini kita hasilnya apa bakal dibagi nanti. 10%. Waduh. Pak Ini coba. Bisa. Nyalain. Lu ngapa le? Lu ngapa? Jadi parahan gua bener. Ikannya goreng aja goreng. Tuh. Ini goreng kaki gua nih. Kalau mandi bebukaan apa? Kalau mandi bebukaan. Mandi mandi. Mandi lagi orang Siram nyiram. sekali. Ini si Mali nyiram Pak RT. Saya di sini nih udah 3 hari 3 malam jaga ini. Si Mali nggak bantuin. Ini pada basah begini ngapain nih? Ya lu ceburin bagaimana nggak basah? Hah? Siram. Ini. Jadi, Disiram. ntar waktunya dia gue ceburin. Disiram. Ini coba. Disuruh jaga pada tidur begini Pak RT. Ini pada tikar kok basah air nih. Disiram. Gua bilang ngadu, gua bilang kayak anaknya sampai nyiram. Hujan, airnya kemarin ngalir. Hujan mata lu soek kemana setempat. Disiram. Ini ngapa basah? Siram. Disiram. Ya, disiram. Disiram lah. Siram. No. Kuyur. Siapa nyiram? Mali. Ini basah. Terus siram. Ya disiram udah basah, kecumus. Ini nyiram. Mali. Jangan suka begitu, Nur. Ya si Mali. Si Mali. Ini kecolok gua mata lu. Mali. Mali. Mali nyiram. Nyiram. Lah ini emang apa? Lagi jaga ini nih. Makanya disiram. Makanya disiram saya lagi tidur. Yang tidur siapa? Saya berdua 3 hari 3 malam melek mulu. Mali tidur bangunin. Saya yang tidur. Lalu Mali ngomong apa? Mali bangunin bari nyir. Duh. Oh, lu ngomong apa, Li? Gimana ngomongnya waktu gini-ginian begini? Pakaian paling sampir begini nih. Saya ansi Pak RT. Ini Udah pakai celana, Pak, pakai celana, Pak, pakai celana, pakai celana. Pakai celana. Celana gua lu buang mana? Celananya dibuang, celananya. Nggak pakai celana kolor ini. Kagak tuh. Bujug deh. Lah dibuang. Udah biar bener dah kerjaan mah. Jangan Ini kira-kira nih, kalau jaga ini udah 3 hari 3 malam. Mana nyamuk banyak, kodok tingkroek. Kira-kira hasilnya ada kagak saya ini? Ini harus dijaga ini. Mana kira dijaga ini? Ini. Kroek bahasa apa sih kroek? Kodoknya kroek, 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 kroek gitu. Ntar nanti dikerjain ini. Ini udah 3 hari kan ini. Nah, iya. Lah, emang udah 3 hari? 3 kali. Pak RT, si Mali nggak ikut bantuin di sini. Tuh, nggak tidur di sini. Wah, ilah nyari muka. Wah, ilah. Siapa? Mali Ngapa? nggak ikut tidur di sini. Mali Mali tidur. enggak. Lu jangan coba tidur di sini, Le. Dia tanyin dong tuh. Dia nggak tidur, baru datang terus nyiram. Tidur mulu sih lo. Kagak tidur, baru sampai. Bukannya nungguin, lihat-lihat. Orang baru nyampe nyiram dia, gue dibentuk ke sana gua usap. Iya, dia mau baru datang. Udah tungguin. Tungguin dia. Tungguin. Nanti masalah hasilnya bagaimana ini? Tenang aja, seandainya ada misalnya hasil ini 20 juta, ya kita bagi 4. 5 juta, 5 juta, 5 juta. Dan yang lain kita amalin tuh yang 5 juta. Kalau kita yang dapat ini. Ya, kalau kita, kalau orang lain, ya kita kan persen ini kan kita namanya berjuang. Bukan si Mamat, semuanya udah berapa hari tuh udah dapat nggak ada pikirannya sama kita. Belum ditagih, Mbak, belum. Kan tadi udah janjiin Mbak naik bebek. Lah, iya. Berarti telur ya. Tungguin. Ayo. Ini mau nyebur gua lagi nih. Kalau misalnya sekilonya 29.000. 29. Kolor lu nih. Jangan basah, ya. Buang. Dia basah. Kerjaan sih. Ya, ilali. Gua punya rokok, nih rokok nih. Itu sekilonya berapa kira-kira? Nah, ya patah. Aduh, dingin ini ya, kita kerjasama. Sekilonya 29.000. Ya, Kali 29. Segeram. Sekilo 1.000. Berarti 29.000 kali 1.000. Berapa lo? Oh, gua puyeng hitungnya. Kelihatannya mana? Nggak kelihatan lo? Nggak ada. Nah ini kelihatan kagak. Ngerokoknya nanti aja dah ya. Kelihatannya nggak ada, nanti aja. Oh, tadi malu. Diam, diam. Gua mau ganti baju dulu ya. Iya deh. Nah, tinggal kita deh, Nori. Wah, mana nih? Kalau sampai hasilnya kagak, ya kita tungguin aja kita sampai pagi lagi di sini dah. Terpaksa nungguin lagi. Nungguin lagi. Begadang lagi. Di sini kita. Iya, masa di kuburan sono. Dari sini. Iya dah, kita tungguin lah sampai pagi. Ya, ini pada basah begini lagi nih. Angkat banget, Kasan. Angkat, angkat. Mamat duluan yang nemuin. Nggak bisa. Amat sih. Pokoknya lain dari si Mamat nggak boleh. Iya, Angkat, Mas, cepetan, Mas. Dalamnya emas nih, Mak. Emas, Mak. Iya, pasti. Mak, nanti rumah Pak kita beli ya, Mak ya. Kita jangan ngontrak lagi. Kita beli. Pokoknya kita bikin rumah yang segede-gedenya rumah. Angkat, toh. Angkat. Angkat. Terus. Bantuin dong, bantuin. Eh, jangan. Jangan, Mak, jangan. Angkat aja dulu laki kan. Liatin aja, liatin Peto bisa nggak diangkat? Lihatin aja. Bantuin dong. Angkat lo. Bantuin aja, Kuat, Mak. Sesudah dulu. Sesudahnya ada dibantuin, sudah terangkat, gua dibagi nggak nih bakalnya? Ntar saya bagi, saya upayain, saya on. Wah, saon, saon, mendingan saan. Bantuin, Ayo bantuin. Jangan khawatir, jangan khawatir. Coba tolong Udah bantuin. dua kali gua kagak dibagi mulu lu. Jangan khawatir, ini mah pasti keceretan. Wah, caya kagak? Gua iya, ini mah gedean lagi nih mending udah. Ini emang anak orang kaya nih. Emas, Mak. Pasti emas nih. Cucu emang. Kok tanah mulu, Iya, Mak? bersihin di dalamnya tuh. Eh, emangnya udah bertahun-tahun, puluhan tahun jadinya berupanya tanah, di dalamnya mah udah pasti emas. Kok tanah Kali mulu? aja dalamnya emas. Di dalamnya emas. Gua rasa Mas Dibro yang ada nih. Mas Dibro, Kang Basok tuh mah. gaan. Pelan lo. Terus dong, ini dong. Banyak ya. Lu korek. Mana ya? Nah, Benda apa ini sih? ini kayak mendadak kita. Wah, bener-bener nih, Mak. Apa, Mat? Rezeki kan, kita kagak tahu kan. Mat. Gua berapa nih? Ya namanya rezeki mah di mana aja kalau dikasih, Mak. Emang juga. Mat. Hadiahnya gua berapa? Mat, apaan? Harga. Coba tong, baca tong. Hadiahnya. Itu dia. Biar kuatan nih, biar kuatan, biar kuatan. Beribadah. Dengerin nih. Tenang. Harta paling berharga ada di situ, di musola. Emang digali kali di situ. Ini gali nih. Ada emas ya? Dengerin dulu, Bukan dengerin. digali, kita di situ beribadat dan belajarlah di sana. Itu musola itu. Mudah-mudahan Baca, baca. Anda dapat dunia dan akhirat dapat senang. Oh, begitu. Ah, Udah tarik ukuran 100 meter lagi. Bukan. Jadi kemana, Pak? Kiblat lagi? bukannya kiblat lagi, kita diperintahkan ibadat di musola. Tarik, berong, tarik udah sono. Bukan itu. Tadi saya dapat apa, Pak? Pak Lurah. Hah? Dapat apa saja? Saya 3 hari tidur di sini. Dapat yang paling mahal, dapat petunjuk. Oh, dapat petunjuk yang baik. Petunjuk yang baik, kita harus benar. Di dalam 3 hari 3 malam yang nungguin ini bahannya ada hadiahnya, Pak. Iya. Lagi Bapak takut amat hadiah Baba sama senior berdua. Ini kan Mamat pertama gali ini dapetnya ini. Ini. Baba 6 meter lagi ke bawah gali mudah-mudahan. Dapat. Air. Ya. 100 meter lagi jangka waktu seminggu. Bukannya itu. Bilangin lah, bilangin, Pak. Tungguin lagi di situ. Bukannya itu, Pak RT. Hadiah ini adanya di musola. Di musola. Musola. Musola itu kan satu tanah kan tempat ibadat. Ya. Ibadat kita ini kan di situ. Jadi kita harus betul-betul beribadat. Ini mau ngapain lagi? Pak RT mau ngapain sih? Eh, Ini masih menarik ini. Baik dia, Li. bukan Pak RT, no. Baca surat. Kasih tahu, Pak. Nih, coba Baca ngapa? Kalau memang dia kurang ngerti, coba tolong dibaca sendiri. Ya, kupingnya bukan. Males. Kan ada petunjuk tuh. Harta paling berharga Wah. Tahu dia nih. ada di situ. Di musola. Beribadat dan belajarlah di sana. Mudah-mudahan Anda senang dunia dan akhirat. Amin, ya Allah, amin.